Pa cuminsa e fin di siman aki, diabierna, Smaak lo tin un evento, den caso aki, na Playa. Esaki lo ta den Bochincha. Aki nos lo nos conta cu presencia musical di tanto Shine Music and Fusion y tambe Musical Time, conhuntamente cu DJ Bang Daddy y tambe DJ Sky, cual lo ta presente. Tambe gruponan lo tambe ta presente, caminda cu nos tambe haci e trekmento di lot pa loke ta e secuencia di tur e paradanan, tanto di mucha como di hende grandi, pa loke ta bira e paradanan cu lo sucede den caso aki den luna di februari. Pa loke ta diasabra, nos lo na promenade aya na San Nicolas, caminda cu porta lo habri for di 7 or na adelante. DJ Bang Daddy, DJ Smash, Swoosh y tambe Easy B, cu lo ta presente riba e parking lot akinan y un tiki mas pariba na altura, casi yega na rotonda, akinan tambe tin e scenario principal, caminda cu nos tambe tin presentacion di Impact, Youth Extreme, Tsunami, Buleria y tambe Robert y su solo banda show. Diferente artista invita, manera diferente musico di BMW y tambe diferente otro artistanan invita lo tambe ta presente acompañando diferente di bandanan aki. Tambe mi mester bisa cu diasabra mainta na RBC, akinan pa tradicionalmente caba pa varios aña nos ta lansa loke ta e jingle di Aruba su Carnaval y esaki no ta un excepcion. Diasabra mainta pa 11:11 y 11 seconde, aya na RBC na Italia Straat, nos ta lansando loke ta bira e jingle di Aruba su Carnaval 70. Esaki produccion di jingle aki sigur ta den man di Dwight Leoneta y Rigel Isabel. Manera cu nos tin mas informacion of no, eigenlijk ta invita boso pa bini diasabra na RBC, bin diasabra na RBC, bin disfruta di loke ta bira tremendo jingle aki pa Carnaval 70.